Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam demontaż i montaż z Sony Ericssona T105. I zaczynamy. Ściągamy tutaj naszą baterię wraz z tylną klapką, bo jest połączona. I teraz będziemy podwadzać tą górną, tylną obudowę. To najlepiej takim otwierakiem plastikowym bądź innym plastikowym narzędziem podobnym. Tutaj od samej góry podwadzamy, wypychamy naszą obudowę na zewnątrz. No i tutaj zobaczmy, mamy jeszcze dwie blokady, tutaj z tej strony, tu jest jedna, tu jest druga. Delikatnie wyciągamy i już tylna klapka została poprawnie wymontowana. Tu zobaczcie, że mamy antenkę zasięgową w tym przypadku. I tutaj mamy, jak widzimy, do odkręcenia 4 śrubeczki. Tu jest jedna śrubeczka, druga śrubeczka, trzecia i czwarta. Odkręcamy je wszystkie. Są to śrubki standardowe, gwiazdkowe, podobnie jak w Nokii 3310. Sobie odkręcamy je wszystkie. I odtupiamy je na bok. No i teraz zobaczmy. Podwadzamy naszą tutaj przednią obudowę. Tutaj szukamy sobie odpowiedniego miejsca. Tutaj rozszerzamy delikatnie. I tutaj szukamy, w połowie powinien być zatrzask. Musimy go wybić. Jak widzicie, już poprawnie tutaj nasz zatrzask odeszedł. No i tutaj obudowa już się rozdzieliła na cały korpusik. Tutaj widzimy na tylnym korpusiku mamy jeszcze wibracje, złącza tutaj naszej baterii. Oczywiście wszystko jest w tym telefoniku w bardzo prosty sposób wymienne. I tu zobaczmy, mamy już płytę główną. Tu nam wypadł za ten klawisz, który blokuje naszą klawiaturkę. Tutaj bardzo praktyczny w tym telefoniku. Tutaj był w tym miejscu. I teraz podwadzamy naszą płytę główną. Tutaj zobaczmy, mamy 3 blokady płyty. Tu jest jedna blokada, tu jest druga i tu jest trzecia. My sobie tutaj podwadzimy u góry blokady. Tutaj pamiętajcie, plastikowym narzędziem. Tutaj sobie delikatnie wbijamy, wypychamy jedną, tutaj wybijamy drugą. No i teraz zobaczmy, tutaj bardzo prosto nam już ta płyta, zobaczcie, sama tutaj wychodzi z naszej przedniej obudowy. Tutaj zobaczmy jeszcze, możemy wymienić mikrofonik, tutaj w tym miejscu. Tu mamy bramkę klawiaturki. Tutaj bardzo fajnie się ten telefonik prezentuje. Tu jest nawet połączone, przyklejone wraz z tą nakładką. Tu są góry oczywiście głośniki od rozmów. Tutaj telefon, jak widzicie, w bardzo dobrym stanie. I jeszcze oczywiście możemy tutaj wymienić wyświetlacz. Wyświetlacz jest w bardzo prosty sposób wymienny. No i w tym przypadku nie ma jakiegoś lutowania czy innego właśnie zgrzewania naszego wyświetlacza. Tu widzimy, mamy 4 blokady. Tu jest jedna, druga, tu jest trzecia i tu jest czwarta. My sobie te blokady, zobaczcie, wypinamy na zewnątrz. Tutaj z wszystkich stron. Może z jednej strony wybijemy sobie, zobaczymy, czy odejdzie. Już jest ok. Tutaj zobaczmy, pod spodem mamy już tasiemkę i takie tutaj wysuwki z dwóch stron. Tu jest jedna i tu jest druga. Podobnie jak w K310, w K510, w K320. Tutaj sobie wypinamy. Zobaczmy, tu delikatnie do góry jedną i drugą. Tutaj bardzo delikatnie, bo tutaj bardzo często tutaj one pękają, no i później będzie już lipa, nie będzie nam dociskało naszej taśmy, a co to oznacza, że nie będzie nam tutaj w prawidłowy sposób działał nasz wyświetlacz. No i tutaj wysuwamy delikatnie naszą tasiemkę. No i tak wygląda nasz tutaj wyświetlacz. No raczej w tym przypadku ciężko go tutaj pobrudzić, spalcować.
ale jeśli go spracujemy, to oczywiście przecieramy później. Tutaj zobaczcie, jeszcze na naszej płycie głównej mamy bateryjkę, tutaj ten właśnie klawisze, blokady klawiaturki, tu u góry mamy jeszcze głośniczek, taki mini. No i oczywiście wszystkie tu elementy na płycie głównej, jak gniazdo karty SIM, gniazdo ładowania, słuchawek, USB. Niestety w tym przypadku są lutowane, zgrzewane z płytą główną, antenka zasięgowa. Te wszystkie elementy niestety są tutaj oporowo, tutaj ciężko będzie je wymienić takim bardzo prostym sposobem. No i teraz wszystko w odwrotnej kolejności sobie zakładamy z powrotem. Wkładamy naszą tasiemkę. Tutaj oczywiście dopychamy do końca, by nie było tego prześwitu. Jeśli już jest, to dosuwamy sobie z jednej i z drugiej strony. Najlepiej od razu dwie strony, będziemy pewniejsi, że będzie nam to działało jak powinno działać. No i teraz tutaj mocujemy nasz wyświetlacz na blokadach. Tutaj musi nam kliknąć, jak słyszeliście. Jeśli już nam kliknęło, to teraz już zakładamy z powrotem tutaj w naszą przednią obudowę. Oczywiście teraz, jeśli zabrudziliśmy nasz wyświetlacz, go przecieramy tutaj z tych brudów, z odcisków palców i innych zanieczyszczeń ewentualnych tutaj, gdyby nam weszły. Tutaj zakładamy na naszą przednią obudowę, tylko w ten sposób, że od samej góry wbijamy sobie tutaj, tu wbijamy i teraz tutaj nasza blokada nam załapie idealnie. Teraz mamy idealnie wszystko włożone. Teraz sobie, pamiętajmy o naszym klawiszu tutaj bocznym, który nam wypada. Tutaj z drugiej strony, tak, z tej strony. Sprawdzamy, czy nam tutaj odpowiednio działa tak, jak być powinno. Jeśli tak, to teraz już możemy śmiało założyć z powrotem naszą tylną obudowę, nasz korpusik. I tutaj mocujemy na wszystkich zaczaskach, w środku, z jednej strony, tutaj, z drugiej strony. Teraz sobie przykręcamy wszystkie 4 śrubeczki. Tu jest jedna, oczywiście druga, trzecia i czwarta. Przykręcamy je wszystkie. I ostatnia śrubeczka. Śrubki już są wszystkie przykręcone. Teraz nakładamy tą tylną nakładkę obudowy z antenką. Tutaj zobaczmy. Najlepiej to zrobić tutaj, założyć te dwie blokady z tej strony. Zakładamy i teraz tutaj mocujemy, wbijamy zaczask główny i nakładamy naszą baterię i sprawdzimy, czy po takim demontażu tutaj wszystko działa prawidłowo, tak jak być powinno. Jak widzicie, wyświetlacz działa, klawisze też, dźwięki działają. I to wszystko, jeśli chodzi o ten model telefonu, o Sony Ericssona T105. Widzicie, bardzo prosty telefon w demontażu i montażu. I jeszcze to powiem, że bardzo urodziwy, jeśli chodzi o tutaj elegancję wykonania tego telefoniku. Bardzo ładnie się prezentuje. Jeden z moich ulubionych Sony Ericssonów, pomimo że ma już naprawdę bardzo dużo lat.
Myślę, że Wam choć trochę pomogłem w tym demontażu, ale telefonik naprawdę bardzo prosty telefonik. Więcej informacji odnośnie tego telefoniku znajdziecie sobie pod tym filmem. Zapraszam Was również na kolejne moje odcinki z udziałem Nokii, Sony Ericssonów, Siemensów, Motorola i innych ciekawych telefonów klasycznych. Cześć!